Аԥсуа телехәаԥшраҿы иҟоуп аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа». Сара уи амҩаԥгаҩ Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Еснагь еиԥш, ҳдырраҭара аформат инақәыршәаны ҳрыхцәажәоит ҳтәылаҿы имҩаԥысыз акрызҵазкуа ахҭысқәа. Урҭ рахьтә иалаҳкааз азҿлымҳара змаз атема алацәажәаразы ҳаизыԥшуп ҳастудиахь иааԥхьо асас. Уажәазы ҳахәаԥшып Ирина Рышԥҳа иазлырхиаз амчыбжь ахҭыс хадақәа рхҳәаа. Ацәахьаҽны напы аҵаҩын ауаажәларра-политикатә ҭышәынтәаларазы аиқәшаҳаҭра. Адокумент рнапы анырҵеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, апарламент аиҳабы Валери Бганба, аоппозициатә мчрақәа рблок аганахьала Аслан Бжьаниа, Алхас Кәыҵниа, Нугзар Ажәба. Аиқәшаҳаҭраҿы иарбоуп ахыдҵақәа рынагӡара аҿҳәара. Абри атәы иҳәеит абрифинг аҿы апарламент аиҳабы Валери Бганба. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы апресс-конференциа мҩаԥган 38-тәи Женеватәи аиҿцәажәарақәа рылҵшәақәа ирызкны. Аминистр ихаҭыԥуаҩ Кан Ҭаниа иазгәеиҭеит, арегион аполитиказы иаартны агәаанагарақәа реибыҳәаразы Женеватәи аицәажәарақәа заҵәык шракәу жәларбжьаратәи ҭыԥс иҟоу. Иҳәеит, амч ахамырхәаразы еицырзеиԥшу аҳәамҭа рыдыркылараны ишыҟаз, аха уи мап ацәыркит Қырҭтәыла ахаҭарнакцәа. Аиԥылараҿы ишьҭыхын Аԥсны атәылауаа ирырҭо ашәҟәқәа жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа рҟны рызхаҵареи егьырҭ азҵаарақәеи. Аԥсны агәабзиарахьчара министр Анзор Гооф ажурналистцәа рзы имҩаԥигаз апресс-конференциа аҟны иҳәеит, акомплекстә план аҳәаақәа ирҭагӡаны амедицинатә мыругақәа раахәаразы иҟаҵаз афинанстә ацхыраара 100%-к рыла ишынагӡоу. Ареспублика ахәышәтәырҭақәа реиҳараӡак рҟны иқәыргылоуп ҳаамҭазтәи амедицинатә мыругақәа. Иазгәеиҭеит, 2017 шықәса рзы акомплекстә план аҳәаақәа ирҭагӡаны ишазгәаҭоу Тҟәарчалтәи ахәышәтәырҭа ахыбра аиҭашьақәыргылара. Иааиуа ашықәс азы иалыршахароуп Аԥсны инхо атәылауаа ихымԥадатәу амедицинатә ԥгатәқса рзыҟаҵара. Уи азы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра мҩаԥысроуп 2017 шықәса февраль азы, иҳәеит аминистр. Декабр 20 рзы иазгәарҭеит Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура аԥҵара амш. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ари аныҳәа рыдиныҳәалеит амаҵзура аусзуҩцәа. Аныҳәа иазкны имҩаԥгаз аилатәара иалахәын Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Муҳаммад Кьылбеи. Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы идҵала аныҳәа аҳаҭыр азы зҽалызкааз аусзуҩцәа гәыԥҩык ирыхҵан арратә чынқәеи ирыҭан агәаларшәагатә ҳамҭақәеи. Декабр 21 асааҭ 10 инаркны 15-нӡа Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭаҟны иаартын адышшыларатә шәҟәы. Ҭырқәтәыла иҟаз Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Андреи Карлов дахьҭадырхаз инамадан. 8 инаркны Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, аԥыза-министр Беслан Барцыц атәыла ауааԥсыра уахь инеины адипломат гәалсрыла дыргәаладыршәеит. Ахашаҽны Аԥсны Жәлар Реизара асессиа аилатәараҿы алхратә комиссиа хада иалаҵан даҽа ԥшьҩык. Имҩаԥгаз аелектронтә бжьыҭара иалҵшәаны Ануш Хаџьыкиани, Александр Чингелиеи, Алексеи Романенкои, Алиас Бранзеи алхратә комиссиа хада иалаҵоуп. Уаанӡа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусқәала алхратә комиссиа хада иалаҵан быжьҩык. Апарламент убасгьы аоппозициатә блок аҟнытә акомиссиа ралаҵаразы зкандидатурақәа нашьҭыз ирықәшаҳаҭхеит аԥшьҩыкгьы шьақәырӷәӷәан асессиаҿы. Абас ала еиҿкаауп алхратә комиссиа хада ҿыц. Ахәашаҽны имҩаԥысыз акомиссиа аилазаара ҿыц раԥхьатәи аилатәараҿы Ҭамаз Гогиа далхуп Аԥсны алхратә комиссиа хада ахантәаҩыс, аилатәараҿы иара убас алхратә комиссиа хада ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс далхуп Руслан Ԥанҭиа, акомиссиа амаӡаныҟәгаҩыс Ануш Хаџьыкиан. Имҩаԥысит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра аколлегиа инарҭ баазы аилатәара. Уаҟа иазгәаҭан апедиатриатәи анеоналтәи маҵзурақәа русура шыԥсыҽу. Убри инамадан ареспублика апедиатр хада Ада Абыхәбеи, анеонатолог хада Саида Канџьариеи, акушер-гинеколог хада Рита Ҭраԥшьи рмаҵурақәа рҟнытә рхы иақәиҭтәуп. Иара убасгьы аӡбамҭа рыдыркылеит ҿыц ииз ахәыҷқәеи анацәеи рыԥсҭазаара ралҵра зхароу ҳақьымцәа ӷәӷәала ргәы рҽанҵаны рмаҵурақәа ирымхзарц, дара рзанааҭтә зыҟаҵара ахьынӡаҳараку шьақәырӷәӷәахаанӡа. Ииасуа 2016 шықәса аихшьаалақәеи уи аамҭа иалагӡан Гәдоуҭа араион аҿы имҩаԥгаз аусурақәеи ртәы дрылацәажәеит араион ахада Руслан Бадариа амассатә информациа ахархәагақәа рпресс-центр аҟны имҩаԥысыз аиԥылараҿы. Гәдоуҭа араион ахада иҳәеит, имҩаԥысуаз аусурақәа зегьы шамахамзар асоциалтә хырхарҭа шрымаз. Акыр ирацәоуп 2017 шықәса рзы иазгәаҭаны ирымоу ауснагӡатәқәагьы. Ажурналистцәа рызҵаарақәа убасгьы рҭак ҟарҵон ақыҭақәа Арсули Блабырхәи рхадацәа. Аԥсны аекономика аминистрра 2016 шықәсазтәи аусура аихшьаала ҟарҵеит амедиамаҵзура «Спутник Аԥсны» имҩаԥгаз апресс-конференциаҿы. Аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба иҳәеит, аихьӡарақәа шмаҷымгьы иҟаҵатәу шырацәоу. Убри аан иазгәеиҭеит, акыр зҵазкуа акәны ишыҟоу Урыстәылантәи иаауа афинанстә цхыраара. Адгәыр Арӡынба иажәақәа рыла, акыр иазҳаит аалыҵ еикәыршара. Ҵыԥх уажәааны иаҿырԥшны уахәаԥшуазар, аҳәаа иахырго аалыҵ иаҭныҵуа ахашәала акыр ишьҭыҵит. Адгәыр Арӡынба иажәақәа рыла, абизнес знапы алаку ауаа рхыԥхьаӡарагьы акыр еиҳахеит. Анра ахьӡ-аԥша аорден иааиуа ашықәс азы атәыла анапхгара ишаԥырҵо атәы иҳәеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ауаажәларратә еиҿкаара аҭынчреи асоциалтә иашареи рзы Аԥсны анацәа реидгыла аԥҵоижьҭеи 23 шықәса аҵра иазкны имҩаԥгаз аиԥылараҿы. Ауаажәларратә еиҿкаара аҭынчреи асоциалтә иашареи рзы Аԥсны анацәа реидгыла Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалиааз еиҿкаароуп. Зыҷкәынцәа зыцәҭахаз Аԥсны анацәа аибашьра ашьҭахьгьы рхьаақәа ҵәахны, ажәлари аҳәынҭқарреи рзы акрызҵазкуа аусура мҩаԥыргоит. Урҭ рыҽрыладырхәуеит Аԥсны аполитикатәи, акультуратәи, асоциалтәи зҵаарақәа. Аԥсны ахәаахәҭра агылхратә палатаҿы иалацәажәеит аӡын аабантәи атуристтә ԥсшьара аиҿкаара ҷыдарақәас иамоу ртәы. Уи иалахәын аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи ахатәы туристтә еиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа. Иазгәаҭан аӡынтәи атуристтә аамҭа ишалагахьоу Аԥсны, иааиуа амчыбжь инаркны ареспубликаҿы ирзыԥшуп хыԥхьаӡара рацәала иаауа асасцәа. Аиԥылараҿы иҳәан, аӡын афымцалашара џьара-џьара иахьдырцәо, аӡынтәи атуризм арҿиара ишаԥырхагоу. Аҵыхәтәаны иазгәаҭан аӡын ааԥынтәи аамҭазы атуристцәа рыдкылара знапы алаку аструктурақәа рхаҭарнакцәа зегьы русура аҳәаақәҵара аҭахны ишыҟоу атәы. Арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакы Иорданиа еиҿкаау аԥсуа культуратә центри аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит Вадим Ҳаразиа Инар Гыцбеи Енвер Ал-Шәынбеи злахәыз Аԥснытәи аделегациа ааигәа Иорданиа аныҟаз. Уи аамҭа иалагӡан аиԥыларақәа жәпакы еиҿкаан. Иорданиа инхо аԥсуа ҭаацәарақәа ыҟоуп, дара реиҳараҩык уаҟа имҩаԥысуа милаҭтә ҟазшьа змоу аусмҩаԥгатәқәа рхы рыладырхәуеит. Аимадара абжьаҵара иалнаршоит рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рырхынҳәра азҵаара хәҭакахьала аӡбара ҳәа агәра ганы иҟоуп Аԥсны арепатриациазы аилак аҿы. Иқьырсиантәу Аԥсны захьӡу ацәыргақәҵа аатит Ақәатәи акафедралтә уахәама иаҵанакуа адоуҳатә ҵараиурҭаҿы. Ацәыргақәҵа еиданакылеит 70 фоҭ аҭыхымҭа, аԥсуа доуҳатә ԥсҭазаара аибашьра ашьҭахьтәи аамҭа иаҵанакуа. Ацәыргақәҵа даҭааны ибеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аԥшьаша ауха макьана зхаҭара шьақәыргылам шьоукы амца ацрарҵеит Аҟәа аӡыканал аусбарҭа ахыбрақәа руак. Ацәгьоуцәа аԥенџьыр ԥҽны иҩналеит, гәҭакысгьы ирыман аусбарҭа ашәҟәқәа рбылра. Амца зкыз ауада ҭбаа арцәара рылшеит уи иахьӡаз атәыла аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистри иара аӡыканали русзуҩцәа. Имҩаԥысуаз ахҭысқәа зегьы аннаҵеит авидеорбага. Ари аҭыԥ аҿы аӡыканал аусзуҩцәа аус руеижьҭеи ҩымз ракәын иҵуаз, рхатә харџьқәа рыла еиҭашьақәдыргылаз зегьы амца иалабоит. Ашықәс ҿыц аламҭалазы аилахәыра «Премиум» зымаха зышьахақәа ду ахәыҷқәа рзы аҳамҭақәа ҟанаҵеит. Урҭ дара ирзыршеит аҵаа бабадуцәа. Анаҩс еиҿкаан ахәыҷқәа аҳҭнықалақь аҟны игылоу аԥсӡ хадахьы ргара. Аилахәыра «Премиум» еиҿнакааз аныҳәахь ааԥхьара зыҭаз 65-ҩык ахәыҷқәа рыбжьара иҟан афонд «Ашана» иаҵанакуа 20-ҩык ахәыҷқәагьы. «Премиум» реиуп «Ашана» еснагь адгылареи афинанстә цхыраареи азҭо аилакқәа. Абасала иҟан иҳаҩсыз амчыбжь, уажәшьҭа иаамҭоуп ҳасас хада иҿцәажәара. Иахьа ҳастудиаҿы даҳҭоуп ашәҟәыҩҩы, аиҭагаҩ, ауаажәларратә усзуҩ Денис Чачхалиа. Бзиала шәаабеит, Денис Кьыршал-иԥа. Бзиара шәымаз. Денис Кьыршал-иԥа, иаҳзеиҭашәҳәа, ишԥалагазгьы, насгьы раԥхьаӡа акәны акьыԥхь аҿы шәанбацәырҵи? Акьыԥхь аҿы сара иҵегь заанаҵ сцәырҵыргьы ҟалон, аха сымшәыцызт усҟан иара алитературный институт санҭазгьы. Сара иҟалап абас, аиеи, аинститут саналгоз аламҭала азыҳәан, раԥхьаӡа урыс бызшәала сажәеинраалак кьыԥхьын иара аинститут иҭыҵуаз ажурнал аҿы, «Тверской бульвар 25» ҳәа ахьӡын иара. Уброуп. Ари 70 рзыҳәан акәын. Шәара ишәҳәеит, иҵегь заа шәцәырҵыр ауан, ус анакәха, иҵегь заа аҩра шәалагахьан. Мамоу, аҩра салагахьан ҳәа акәӡам сизхысҳәааз, уи сара алитературатә институт аҿы ауаҩы иҭоу, уи иҩуроуп. Иааҩуан, аха уи ауаа рахь ицәыругартә иҟаӡамызт макьана. Уи ауп, ҳарак, аҩаӡара, сара сыҩаӡара азхомызт макьана усҟан ари акьыԥхьрахь сцәырҵыртә еиԥш. Геннади Аламиа дҳацҭан, уи иажәеинраалақәа акьыԥхь рбахьан. Аха сара хәыҷык аамҭа ганоуп сышкьыԥхьыз, уи сеизҳарагьы убыс ауп ишҟалаз. Шәара шәаб еицырдыруа ашәҟәыҩҩы Кьыршьал Чачхалиа, шәара шәҟазараҿы анырра ҟазҵада шәҭаацәа рҟынтәи? Хымԥада, зегь раԥхьаӡа, нас, зҭаацәараҿы сиз саб иҟынтәи иааит. Насгьы иара, сара аурыс школ сызлаҭаз ала, убри сеиҳабацәа аԥсуа школ иҭан. Убри иахаирҭәаарц азыҳәан, убра исыгхо, аҩны еиҳа егьырҭ раасҭа сара дысзаԥхьалон, ажәеинраалақәа ҿырҳәала ирацәаны идыруан, иара итәқәа раасҭа иҟаларын егьырҭ ртәқәа, иара иқәлацәаз, маҷк иеиҳабыз аԥсуа поетцәа ражәеинраалақәа дрыԥхьон, иаԥхьашьагьы бзиан, убри аҟнытә агәынкылара азыҳәан иманшәалан. Уи агәыбылра шәнаркуан, хымԥада. Аиеи, аиеи, аха нас даара аӡәырҩы рҟазара снырит сара, зегь раԥхьаӡа сара аурыс школ сышҭаз, аԥсшәагьы ус аарлаҳәа исаҳауан, исзеилымкаақәоз рацәан, аха саб лассы-лассы дахьаԥхьоз абри «Иааирума» сыхнахит, еиҳарак ари, иашоуп, уа ахҭыс ицозгьы еилыскаауан хыхь-хыхь, аха иара амелодика, иара уи аритм, егьи схырхын, егьин. Убри ҿырҳәала ахы инаркны аҵыхәанӡа «Иааирума» сҵеит апоема, иара рацәак аԥсшәа анысзымдыруазгьы, уимоу аԥхьахәгьы соуит, избан акәзар, ари Дворец культуры ҳәа изышьҭаз акультуратә хан аҿы убысҟан қәгыларақәак ыҟан, сыхьӡгьы рҳәеит, абыржәы ԥсышәала «Иааирума» даԥхьоит аурыс школ, аҩбатәи ашкол аҵаҩы Денис Чачхалиа ҳәа. Аурыс школ аҵаҩы акәым, аԥсуа школ иҭазгьы зегьы инагӡаны аԥсшәа рыздырӡомызт, избан акәзар, Тҟәарчал милаҭ рацәала ауаа ҭанхон, акыс аурысцәа рацәан, аинџьнырцәа еиҳарак Донецкынтәи инаргақәаз, убри аҟнытә адәахьы еиҳарак аурысшәа акәын иуаҳауаз. Избан ус изыҟалеи, шәара аурыс школ ахь шәцеит, шәара шәашьцәа, шәаҳәшьцәа роума, урҭ аԥсуа школ иҭан, избан ус изыҟалеи? Агәабзиара иахҟьеит. Срыцҳаршьеит хара срымышьҭырц азыҳәан, аурыс школ абра Ааҵраҿ акәын иахьыҟаз. Убри аҟнытә ари сахьуашәшәыраз азыҳәан, уахь изычҳарым, ара дҭазаат рҳәан, убасоуп ишыҟалазгьы. Аха сара даара игәнызгон. Ари еиԥш, шԥашәасҳәари, аиашамра. Аурыс школ шәышҭазгьы, аԥсшәа уажәы даараӡа ибзианы ишәҳәоит, ишԥа- Уи процесс дуӡӡан. Баграт Шьынқәба иҩымҭақәа, нас ҳаб даԥхьон ари «Абжьасцәа зшәу», уи зыӷьаҭам ссируп ари ажәеинраала, убригьы ҿырҳәала исымҵар сымуит. Нас даҽакы, нас Баграт Шьынқәба, уи сҩеидасны шьҭа ироман «Ацынҵәарах» аиҭагара, ацәаҳәанҵала ҳәа изырҳәо, сықәшәеит. Убри аҟнытә сара еиԥш аҭагылазаашьа бзиа сыман, 8 инаркны 5-аанӡа Баграт Шьынқәба сиацәажәартә еиԥш, исзеилымкаауаз ажәақәа, мамзаргьы еилыскаауан, аха сахьылакҩакуаз акы аабжьамыжькәа, дрыцҳамшьаӡакәа, абас сихьынҳаланы зегьы сразҵаауан, уи хымԥада иарҭбааит сыԥсшәа. Нас Алықьса Гәыгәуа сара схатә гәаԥхарала иажәабжьқәа иреиӷьу реиҭагара салагеит, уигьы даараӡа исыхәоит. Никәала Кәыҵниа уи хазы анырра ду ҟаиҵеит сара сыԥсшәа адырраҿы, сгьамақәа рҿы, Мушьни Мқаииа, абасала, убри аҟнытә аԥсшәа умҵаргьы иауамызт. Нас саб даныԥсы, ари иааиҭынхаз зегьы илсыргар акәын. Уа иҟан «Имшынҵақәа», ари латин нбанла иҩыз ыҟан, ақырҭуа нбанла иҩыз ыҟан, арҭ зегьы саԥхьар акәхеит. Ажәакала, абас хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла, абас иацҵо, иацҵо, иацҵо саауан. Нас, ажәакала, уажәы аԥсшәа ззымдыруа аԥсуаа рхы аус адырулар, хымԥада, ирҵап. Хымԥада, насгьы, ҵара рылшоит, аиеи, иашоума? Даараӡа маруга бзиоуп абри аиҭагара аус. Аԥсшәа аҟынтәи аурысшәахь еиҭаугозар, ари иахьа уаха узлацәажәо абызшәаҿы, уара иузхо аҟара, ацәажәара азыҳәан иузхо аҟароуп уара ухы иаурхәо. Аха ари асахьаркыратә маҭәар уаԥхьа ианықәу аиҭагара азыҳәан, усҟан уа иузымдырӡо ажәақәа алашәара ҟалоит, урҭ урышьҭалароуп, уи ма аӡәы уиазҵаароуп, мамзаргьы ажәар аартны уа уагәылаԥшны усынтәи иааугароуп иара аҵакы, убри аҟнытә уи даара аԥсшәа унарҵоит, аиҭагара, аиҭагара, аиҭагара. Сара ишыздыруа, уажәы ахәашаҽны имҩаԥысит шәара шәан илызкыз агәалашәаратә хәылԥазы. Шәара шәҟазараҿы рольс иналыгӡеи лара? Уи са сҟазараҿы акәӡам, уи саб итәаҿгьы даараӡа, ну, акы саб дзеиқәхаӡомызт, сан лакәмызҭгьы. Избан акәзар, уи, ишԥашәасҳәари, абри лхатәы лхаршҭны зегьы, лымчқәа зегьы абри иеиқәырхара азыҳәан, избан акәзар, ҳаб дшыҷкәыназ ачымазара бааԥс шьҭихит, деиқәымхо убыс дыҟан, аха, ажәакала, ақыҭа далганы Тҟәарчал ҳцара, убри ҳан илыбзоуроуп. Избан акәзар, лара илдырит абра ихәышәтәышьа дшақәымшәо, акыс лара дҭацан, аҭаца ижәдыруеит, џьара ак ҟалҵар ҟалоит, ана цәырҵыр ҟалаӡом, егьиуам, дҿазҳәоз рацәан. Убри аҟнытә уантәи ицаны Тҟәарчал ианынха, иаҳа даҽакала лара ишылҭахыз ала дылхәышәтәит, ишьапы дықәлыргылеит акәымзар, иахьа ҳара Кьыршьал Чачхалиа аԥсуа культураҿы, аԥсуа литератураҿы ихьӡ зынӡак иамҳәаргьы ҟалон. Егьирахьгьы иԥсҭазаараҿы уи Тҟәарчал данцозгьы ишьапы аӡы алаиргыло ыҟамызт, избан акәзар, ашыӡ иман, ахьҭа дацәшәон, ҳаҩнгьы блит убысҟан, амца, амца ҳәа шиҳәоз иаҵаҵо, иаҵаҵо ишыҟарҵоз убысҟан, убыс амашәыр ду ҟалеит. Ажәакала, абарҭ зегьы еиқәшәеит, аха абарҭ зегьы, адына, ахаҵа ду, лара дыԥҳәызбан зынӡак, дқәыԥшын, 18 шықәса ракәын илхылҵуаз, дырылгеит, адына, ишьапы иқәмыркьысӡакәа алӡга. Убри арра, убри аӡы арра иара иԥсҭазаара ахьахынҳәра иасимволны убыс иҟалеит. Нас сара стәы угозар, уи ҭоурых дуӡӡоуп, аха Мушьни Лашәриа ҩ-томкны аԥсуа антологиа, аԥсуа поезиа антологиа ианҭижьы, нас ҳан пату лықәиҵон, аԥшьбатәи аетаж ахь дхаланы, бышԥаҟоу ҳәагьы длыдтәалон, длазҵаауан. Абри аҩ-томк анлиҭа, уигьы азхәыцра дара, дара иаанарԥшуеит лара лыҟазшьа. Аҩ-шәҟәык абас иаанылкылан, ак гәыдылкылеит, ари, лҳәеит, схаҵа иажәеинраалақәа ануп ара. Даҽак гәыдылкылан, ари сыҷкәын иажәеинраалақәа ануп. Ажәакала, лара убыс дҟалеит, ҩыџьа апоетцәа руаӡәы, аӡәы изыҳәан дԥҳәысны, егьи изыҳәан данны, убыс иҟалеит. Ажәакала, абас еиԥш иҟаз, абиографиа змаз ауаҩы, сара исҭаххеит абри ҿырԥшыгас. Избан акәзар, аԥсуа шәҟәыҩҩцәа ракәӡам, егьирахь аҵарадырраҿоума, егьиума, еиуеиԥшым азанааҭқәа рҿы иҟоуп аҳәса, ари даӡәым, ҳара ҳтәы даӡәым, абас зхаҵа иус аҿы даара акрызҵазкуа ароль назыгӡоз. Убырҭ дреиуан ҳа ҳтәгьы. Убри ала сара раԥхьатәи, ишԥашәасҳәари, адаҟьа ала аасыртит, ԥшӡала егьырҭ ртәгьы ҳрылацәажәап, избан акәзар, урҭ абас ашәшьыраҿы рус ду аанхазшәа ус сгәы иабеит. Денис Кьыршьал-иԥа, иахьатәи аамҭазы шәара шәнапы злакуи, насгьы шәара шәҩымҭақәа ирныԥшуама ҳазҭагылоу аамҭа? Сара аҩымҭақәа рзыҳәан ҳазҭагылоу аамҭа сацәхьаҵхьеит сара. Избан акәзар, апоезиа бзиа избоит, саԥхьоит, мышк ҟалаӡом сара жәеинраалақәак санрымыԥхьо, аха ажәеинраалақәа зыҩӡом уажәы. Шамахаӡамзар, аиҭагара усгьы убысоуп, уигьы аганахь ишьҭасҵеит. Избан акәзар, иахьазыҳәан, аԥсеиқәырхара азыҳәан, ҳаԥсеиқәырхара амилаҭ ауп са сызҿу, аԥсуа милаҭ рзыҳәан, насгьы иахьатәи адипломатиа азыҳәангьы, егьи мыругас иҟоу, лассы-лассы аҭоурыхтә фактқәа роуп. Убри аҟнытә, иахьазыҳәан сара сыззааԥсоу иаҳараӡак аҭоурыхоуп, Аԥсны аҭоурых. Аԥсны аҭоурых аҿгьы лассы-лассы иҟалоит аимак-аиҿакқәа. Уи шәара шәусура иаԥырхагамхаӡои, иаҳҳәап? Аимак-аиҿак сара савсуеит. Избан, аӡәы ак сымеикуазар, нас, игәамԥхозар, ақьаад имоуп, ажурнал ыҟоуп. Иҩны ажурнал ахь инаигар, дысҿагыланы ииҳәааит иара ииҳәо, насгьы ари ус цәажәарала иануҳәо, усҟан ахыҵхырҭа аҭахӡам, иабантәааугеи, уара ус уҳәеит, аха ус угәы заанагои, афактқәа ыҟазар ами? Убри аҟнытә ақьаад ианҵаны егьины, Ачачхалиа абас иҳәеит, аха сара сизыразым, сзизыразымгьы, абас, абас, избан акәзар, убри азҵаарала егьырҭгьы ицәажәақәахьеит, абас, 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 урҭ зынӡак даҽакала, убырҭ иаҳа срыдгылаҩуп ҳәа, ажәакала, абас ауп. Убри аҟнытә сара адискуссиа бзиа избаӡом. Сара ибзиа избоит, сара иаҳа исышьашәало, сара сдунеихәаԥшышьа иаҳа иазааигәоу, избан акәзар, урҭ еиҳа, ишԥашәасҳәари, наҟ-наҟ азыҳәан амч сызҭо уаауп дара. Иарбан периоду иаҳа уажәы аус здыжәуло шәара? Издызуло, сара есымша сызҿу абри ауаа рацәа зҿым, абри игәыгәҭажьны иҟоуп ҳәа сгәы ззаанаго усқәа роуп изыҟасҵо. Иара иахьагьы аҭоурых зынӡак изыҩӡомызт, ирыҩуа аҭоурых, иахьазыҳәан иҟоу аҭоурых сара исызхозҭгьы, аха исызхаӡом. Убри аҟнытә, убри ацҵара сашьҭоуп. Убри аҟнытә, темақәа, хымԥада, аԥсуа ҳәынҭқарроуп са сызҿу. Избан акәзар, ҳара ҳажәларны, ҳара адунеи аҿы ауаа ҳардырыртә еиԥш, егьырҭ амилаҭқәа, цивилизациак аҳасабала, ҳара ҳазлардырыз аԥсуа ҳәынҭқарроуп. Аԥсуа ҳәынҭқарра ҵаҵӷәыс иамаз, шьаҭас иамаз, идеологиас иамаз ақьырсианроуп. Убри аҟнытә абарҭ аҩбагьы, ақьырсианрагьы, ари аҿиара, аԥсуаа ҳҭоурых аҩныҵҟа, нас абри ҳцивилизациа, аԥсуа ҳәынҭқарра атәоуп. Шәара ашәҟәыҩҩра шәнапы алакуп, аиҭагара аус, иара ус шәеицырдыруеит уаажәларратә усзуҩык иаҳасабала. Иахьатәи аамҭазы Аԥсны акультуратәи, аполитикатәи ҭагылазаашьа хәшьарас иашәҭои? Акультура ҭагылазаашьа сыздырам, иӷьацәахозаргьы даара, ишԥашәасҳәари, ахәшьара цәгьоуп иасҭо. Избан акәзар, ҳдырра ҳазхом, акадрқәа иҳамоу ҳазхом, анаԥш-ааԥшра ҳазхом. Дырмит Гәлиа иажәеинраалаҿ «Сылашара, сыԥсадгьыл, уахь ҵарада уԥхаушьома» ҳәа ишиҳәоз еиԥш, аҭагылазаашьа ҳҭагылоуп, иашоуп, уи иҟазҵазгьы амза зқәаҟан иҟоуп, аибашьрагьы ыҟан, даҽакгьы ыҟан, егьин, аха иахьагьы еиҳараӡак акадртә политикаҿы даара уаҩы игәы ацәкаҳаратә иҟоуп, аха уи аҿы ҳаангыларым. Егьирахь уаҩы игәы ҭызго атәгьы ҳҳәап, избан акәзар, ауаа зынӡак ргәы ҳамшьырц, насгьы иара ахаҭа ҵабыргуп. Акы, амузыка аганахьала даара ибзианы ҳаҿиеит. Ҳара иахьа Хьыбла Герзмааԥҳа леиԥш ашәаҳәаҩ дҳауны, адунеи зегьы дахыҵәаны, лыхьӡ анырҳәалак иаразнак Аԥсны ргәалашәо, Аԥсны анырҳәалак Хьыбла дыргәалашәо егьиуа, убас ҳара ҳмилаҭ культура дасимволны дҟалеит. Хымԥада, ари даара хҭыс дууп. Лара илҩызоу, илықәлогьы Алиса Гыцԥҳагьы, уигьы даара лылҵшәақәа бзианы егьин убыс даауеит. Сара хаҭала сара убри амузыкатә абзиабара, еиҳарак дара изҿу ажанр аҿы абарҭ аҩыџьагьы дара иҟарҵаз даара ирацәоуп, хымԥада, иаҳа лыхьӡ, лышьҭыбжь иаҳа иҭбаауп Хьыбла, аха даҽа иҵегь ҳамандаз, аха еиҵагылоу аҿаргьы уи аганахьала ԥыҭк ыҟоуп. Убри аҩыза ҳамаӡам ҳара ашәҟәыҩҩцәа ртәы. ашәҟәыҩҩцәа аргама ду ҳара ҳазҭаԥшуа, иахьагьы аҷкәынцәа иҩуеит ԥшӡала, уи иахьыҩуа мацара уеигәырӷьартә иҟоуп, аха абас, шԥашәасҳәари, хәыҷык иураӡо, егьи уалагар иалҵуа маҷуп. Избан изыхҟьои шәара шәгәаанагарала? Насгьы иҟаҵатәузеи убри арҽеира азыҳәан? Аҳәынҭқарра ус. Аҳәынҭқар иусуп ари. Сара избо ала, акы, ари акадрқәа ралхра аус аҿы даара имашәыру ауаа ҳамоуп. Акультура иахагылоу, иаҵагылоу, иавагылоу, акультура ада, сара сызҿу акультура ҳәа зегьы абри агуманитартә ус аҿы, аҵарадырраҿоума, егьиума, априоритетқәа уаҩҵас иҳамаӡам, аԥхьа иҟаҵатәу, ашьҭахь иҟаҵатәу, раԥхьа ахәыџьалатәы ҳҳәоу, мамзаргьы ашәаҳәаратәы аԥхьа аԥыжәара аҳҭо, егьиуа ҳәа, абас планк, егьи апрограмма, насгьы инанаго ауаҩы, иара ихәаԥшышьа ари апроблема, иара дызлагоу абыржәы апроблемақәа идыруама, кыр ҟаиҵарц иҭахума ҳәа зны ажәа ирҳәаны, мамзар зхы иҭам, згәы иҭам ауаҩы ҵхабжьон дырҿыханы, абра ус ууроуп уара ҳәа абас иаҳәаны ауаҩы иаҭара, нас уи уа дшәаанӡа, ԥышәак иоуаанӡа дамхны наҟ дкажьны даҽаӡәы еиҭах иаҭара, шәара ижәдыруеит, нас, ателевидениаҿы аус жәуеит, ауаҩы дыспециалистхарц азыҳәан, абри апрезидент хәышықәса дыҟоуп, аха хәышықәса рыла аспециалист аҟаза дузааӡаӡом. Убри аҟнытә иааилак, иаразнак ари зегьы уаанӡа иҟаз зегьы ламҳәаны икажьны ҿыц зегьы ауаа аҭаны аԥышәа змам ас ала дараӡа ицәгьоуп. Уи акоуп, ус иуҳәаша рацәоуп, егьиуп, аха аҳәынҭқарраҿы иҟазароуп ауаа еиҳа здыруа, еиҳа инаԥшуа, насгьы изнеиуа. Ари ауаҩы иџьыба ирҭәырц днеиуазар, уи хымԥада ирҭәуеит. Аха ҳара ҳазҵаатәқәа хәыҷык даҽа ганахьалоуп. Ҳара ҳажәлар маҷуп, убри аҟнытә ҳара егьырҭ раасҭа ҳдырра еиӷьны, егьырҭ раасҭа, шԥашәасҳәари, ҳалшара еиҳа идуны, ҳмыцәара, егьи абарҭ зегьы еицҵанада узалҵуам. Аха убри зегьы залыршахом аӡбара аполитикатә ҭышәынтәалара ҟамлар аҳәынҭқарраҿы. Хымԥада, хымԥада. Аха уи сара иҟасҵеит, аха шәара иҟашәымҵааит ҳәа ус иҟалаӡом. Уи уаргьы иҟаумҵароуп, егьырҭгьы думырҟаҵароуп, убриоуп зегьы иреиӷьу. Аха иахьатәи аҭагылазаашьа злаҟаз ала анцәа иџьшьоуп, аиҳабырагьы, ажәларгьы аҟәыӷара ирымаз рызхеит, арҭгьы шьаҿак ашьҭыхҟа иҟарҵартә, егьырҭгьы шьаҿак ашьҭыхҟа иҟаҵаны еидымсылеит, анцәа иџьшьоуп. Уи хымԥада ус бзиоуп, избан акәзар, ацәыхцәыфара ус бзиа ахаан иҟалымҵацызт. Ашықәс ҿыцынӡа мышқәак роуп инхаз, ирзеиӷьашәшьои ҳтелехәаԥшцәа? Ирзеиӷьасшьо, ус баша абзиара, анасыԥ, егьи, ус уҳәаргьы ҟалоит, аха урҭ рхала иааӡом. Убри аҟнытә русураҿы алҵшәа бзиа ирзеиӷьасшьоит сыуаажәлар. Иеигәырӷьартә еиԥш даргьы, ирыҵагылоугьы, рыкәша-мыкәша иҟоугьы убри ирзеиӷьасшьоит. Схазыҳәангьы алҵшәа бзиа. Абри ала ҳаиҿцәажәара хҳаркәшап, иҭабуп аамҭа ԥшааны шәахьаҳзааиз, Денис Кьыршьал-иԥа, аманшәалара шәнапы злаку аус аҿы. Иҭабуп шәаргьы. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, сара ишәгәаласыршәоит сызҵаарақәа рҭак шыҟаиҵоз ашәҟәыҩҩы, аиҭагаҩ, ауаажәларратә усзуҩ Денис Чачхалиа. Дара аҭыԥ ду ааныркылеит ашәҟәыҩҩцәа рыԥсҭазаареи рлитературатә уси рҿы. Ҳара ҳазҿу урҭ ирывагылаз рхатә ҩызцәа роуп. Рҟазараҿы анырра ҟазҵаз аԥҳәыс лроль ахәашьара уадаҩуп. Аҩыза гәакьа, ахәыҷқәа ран, акритик, аредактор, рырҿиамҭақәа раԥхьатәи раԥхьаҩ, амҩа иаша иқәызҵоз, зегьы дара. Уи зегьы лзукыр алшоит еицырдыруа аԥсуа шәҟәыҩҩы Кьыршьал Чачхалиа иԥшәмаԥҳәыс Нина Иасон-иԥҳа Чачхалиа. Ахәашаҽны имҩаԥысит лара лгәалашәара иазкыз ахәылԥаз. Ҭаацәала зегьы ҳахьеицу, ҳахьеидгыло, апатреҭ ҭыхны иҳамаӡамызт, азын саб иҳәеит, шәаала иҭаҳхып. Ҳцан, убри акзаҵәыкоуп иҳамоугьы иара апатреҭ, ҭаацәала ҳахьеидгыло. Сашьеиҳаб Валери, сара, сашьеиҵб Денис, саби сани. Кьыршьал Чачхалиа иҭаацәа бзианы ирдыруеит аԥсуа шәҟәыҩҩцәеи аҵарауааи жәпакы. Аҩнаҭаҿы еснагь ауаа рацәа ыҟан. Кьыршьал Чачхалиа иԥшәмаԥҳәыс Нина Иасун-иԥҳа бзиа илбон асасцәа рыдкылара. Лара милаҭла дшаԥсуамызгьы, аҩнаҭаҿы еснагь аԥсышәала акәын ишцәажәоз. Кьыршьал Чачхалиа иԥшәмаԥҳәыс иарӷьажәҩаны идгылаз лакәны дыҟан. Иахьеи уахеи шырҳәало еиԥш, лчеиџьыка ҳахатәан. Лыԥсы ҭыхны абас гәык-ԥсык ала даҳзыҟан. Уи лхаҵа иԥсҭазаараҿы, инысымҩаҿы, ишьақәгылараҿ аханатә инаркны илбаз аџьабаа ари хашҭрақәа. Нина Иасун-иԥҳа дыздыруаз зегьы еицызгәарҭон, аԥсҭазаараҿы акыр аԥышәарақәа шылзыԥшызгьы, урҭ риааира шылылыршоз, аҩнаҭаҿы хаҵак иаҳасабала акәын дшыҟаз, ахәыҷқәа рааӡареи аҩны усқәеи зегьы лнапы ианын. Лара еиҳа дыџьбаран. Иара дтатан, еиҳа сара саб еиҳа сизааигәан. Уи сан лакәын, аха џьара ак ҳәатәызаргьы, маӡажәоумагьы, саб еиҳа иасҳәон сан лаасҭа. Хаҵа уси, ԥҳәыс уси зегьы лнапы адкылан лара. Нас лара бзиа лбон иҩызцәа ааганы аџьабаа рыдбаланы акрырҿаҵара, рацәажәара, ашәҟәыҩҩцәа зегьы лассы-лассы еизылгалон. Кьыршьали Нинеи Чачхалиаа рԥеиҵбы Денис Чачхалиа еицырдыруа аԥсуа поет иҭаацәа рҭоурых бзиаӡаны идыруеит. Еиқәырханы иҟоу ажәытә ҭаацәаратә фотосахьақәеи иара ихәыҷтәы гәалашәарақәеи иан еиҭалҳәоз ажәабжьқәа рыла ишьақәгылан Нина Иасун-иԥҳа лгәалашәара иазкыз ахәылԥазгьы. Лара дхәыҷы аахыс аԥсуаа иныҟәыргоз аламыси апату еиқәҵареи дхыхны даман, лхатә ҭаацәара анаԥылҵагьы аԥсуара иаҵанакуаз зегьы дықәныҟәон. Разҟыс иоуит абри иԥшәма ԥҳәыс дахьимаз. Избан акәзар, иара данқәыԥшыз, иара ибзианы дыздыруан Кьыршьал. Иара игәабзиара уашәшәыран данқәыԥшыз. Аха нас уаҟа дицхрааит. Амал аганахьала усҟан аӷа раан, убраҟагьы аҵара дышьны, аҵара иҵалҵон. Ирыхшазгьы, уажәы Денис Чачхалиа, Денис дахьцәажәо, шәахәаԥш, шаҟа цәажәо. Иан дагыруаны, ларгьы аԥсшәа лҳәо, иара иԥсышәа дахьыҩуа аума аҵанакуеит. Кьыршьал Чачхалиа иареи абаҩхатәра дуӡӡа змаз ҳаԥсуа поет, иналукааша ҳпоет, убри иара икалам ԥынҵа иарҵысуаз иарбанзаалак цәаҳәак иадамзаргьы, убри игәы каршәны иҩыртә, баҩхатәра зегьы-зегьы убри инирԥшыртә, агәалаҟазаара изҭоз, ҳәарас иаҭахузеи, раԥхьа дгылан лара. Ус акәӡами, усоуп. Дзыԥсаз, ибаҩхатәра шыҳаракыз дырны ихаҵгылоз, ихӡыӡаауаз лакәын. Нина Иасун-иԥҳа лыԥсы дҭазҭгьы илхыҵуазаарын 90 шықәса. Лара дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы даанхоит зхаҿсахьеи еицамкәа, зажәеи зуси еиҟараз уаҩны. Абыржәы даара иаҳныԥшуеит лара лыҟамзаара. Уаанӡа уиаҟара, ну, зегьы лнапы алакын лара. Зегьы ҟазҵоз лара лакәын, уи азыҳәан ҳара рацәак иаҳнырӡомызт. Абыржәы данаҳмоу, даныҟам, даара иаҳныԥшуеит лыҟамзаара. Альбина Жьиԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳаирплан Ту-154 Урыстәыла атәылахьчара аминистрра иатәу Шәачантәи Сириаҟа амҩа иқәыз ианхыԥраа 20 минуҭ рышьҭахь аҽамадара уаҳа изалмыршахеит. Иахьа ашьыжь асааҭ 20 минуҭ 6 рахь ажәҩан ихалаз аҳаирплан аӡбахә ҟамлеит уаҳа. Аҵыхәтәантәи адыррақәа рыла, аҳаирплан иҭан 82-ҩык ауааԥсыра. Урҭ рахьтә ааҩык аекипаж, егьырҭ зегь апассаџьырцәа ракәын. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан 10-ҩык ҳара Урыстәылатәи ҳколлегацәа ажурналистцәа. Иҳамоу аинформациала, аҳаирплан Амшын Еиқәа иалаҳаит. Шәача азааигәара амшын аҟәара 2 километрак иацәыхараны иԥшаан аҳаирплан ахәҭақәак ҳәа иаарыцҳауеит арегион азинмчратә усбарҭақәа рҿы. Дара разгәаҭақәа рыла, зыԥсы нхаз ҳәа аӡәгьы дыҟам. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Урыстәыла Ахада Владимир Путин адышшылара изынаишьҭит аҳаирплан акаҳара инамаданы. Ҳара гәалсра дула иҳадаҳкылеит ари ажәабжь. Ахлымӡаах иҟалаз 82-ҩык ауааԥсыра рыԥсҭазаара иалнахит. Ари Урыстәыла жәлар зегьы рзы рыцҳара дууп. Ари ҳаиҩызаратә ҳәынҭқарразы ихьанҭоу аамҭазы Аԥсны жәлар рыхьӡалеи хаҭала сара сыхьӡалеи ари атрагедиа иагаз ауааԥсыра руацәеи рҭынхацәеи срыдышшылоит, аҳәоит ателеграммаҿы. Урыстәылатәи аган аҳәара ҟанаҵоит аԥшаарақәа рҿы Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистррагьы ацхыраара ҟанаҵарц азы. Российская сторона обратилась, согласно плану взаимодействия при чрезвычайных ситуациях, мы реагируем взаимно, и в данной ситуации к нам обратились, и мы готовы оказать посильную помощь. Она будет заключаться в плавсредствах и в группе водолазов. То есть обломки течения могут вынести? Да, возможно, что обломки могут вынести в нашу сторону. В данный момент стоит вопрос о мониторинге ситуации в Гагрской акватории. Анапкымҭақәа рфестиваль мҩаԥысуеит арҭ амшқәа рзы Аҟәа. Акультуратә ҭыԥ «Склад» аҿы еизеит аҟазареи арҿиареи знапы алаку ауаа. Ашықәс ҿыц аламҭалазы дара аҭааҩцәа ирыдыргалоит иуникалтәу, даҽаџьара иуԥымло анаплыхқәа. Арт-маркет аҿы иааухәар алшоит аԥса рҩычагақәа, ахәмаргақәа, амаҭәақәа реиԥш ачысхаақәагьы. Баша иахәаԥшырц инеизгьы акы амхәакәа издәылҵуамызт. Ариаҟара аинтерес цәырызгаз ари афестиваль шымҩаԥысуаз ҳлырдыруеит сколлега Елана Лашәриаԥҳа. Ари афестиваль аҭааҩцәа алшара рымоуп напыла иҟаҵоу амаҭәарқәа реиԥш ачысхаақәагь раахәаразы, ахкқәа убриаҟара ирацәоуп, уахьыԥшра уздырам. Аӡәырҩы рзы итрадициахеит ашықәс ҿыц аламҭалазтәи арт-маркет аҟны ирзааигәоу ауаа рзы аҳамҭақәа раахәара. Ишдыру еиԥш, анапыла ус иаҵоу акәамаҵама рацәоуп, анапкымҭа имаҷымкәа аамҭа ахьақәныхтәу анаҩсгьы ачҳара ӷәӷәа аҭахуп. Амодельер Мрамза Марыхәԥҳа ибзианы илдыруеит ари закә џьабаау. Анапкымҭақәа рфестиваль лара уажәадагьы рыҽрылалырхәхьеит. Исымоуп аӡын иазку амаҭәа, аҭыԥҳацәа абзиара ачарахьқәа рахь излацаша, ахәыҷтәы коллекциа сымоуп амаҭәа, ахҭырԥақәа. Исымоу хәҷы иахьа ицәырызгоит, аҭагылазаашьа бзиа иаԥырҵеит. Ара зегьы аҟаза иалоу, рнапала иҟарҵо зегьы ацәыргара рылшоит. Амилаҭцәа зыҟәну амаҭәақәа иахьа еиҵагылоу аҿар рҿы актуалра рымоума, иазҿлымҳаума, бгәы ишԥаанаго? Иазҿлымҳауп, иацклаԥшуеит, аха иҟоуп иуеиԥшым амоментқәа, гханы иҟоу аҳазырҭрақәа рганахьала. Агьырахь иҵегь иҟаҵатәу рацәоуп, ҳа ҳҭоурых, ҳара ҳкостиум, иара ҳгәылԥшузар иҟаҵатәу ыҟоуп. Аҭагылазаашьа зны-зынла инҳамам, усгьы ижәдыруа усуп, аха ҳаԥхьаҟа зегьы иҟалап ҳәа сгәы иаанагоит, аидгылара ҟалар, аҿари ҳарҭ нас иҟазҵо ҳмаҷҩӡам, ҳаидгылар алҵшәа бзиахоит. Арт-маркет 2016 аатит декабр 24 рзы, иара ҩымш заҵәык роуп иахьымҩаԥысуаз, аха ари аамҭа иалагӡан иаҭааз рацәаҩуп. Аӡәырҩы ирҳәеит аҩназы иргәаԥхаз шырацәоу. Арт-маркет иалахәу аҟазацәа русумҭақәа иҵегь ауаа радыԥхьаларазы ари афестиваль алшарақәа ԥнаҵоит. Ҩыџьа ахәыҷқәа ран, Марта Ҭраԥшьԥҳа уажәадагьы уи далахәхахьеит. Лара амаҭәа ԥхақәа лԥоит, лнапкымҭақәа азҿлымҳара бзиа рымоуп. Марта илҳәоит, аҩны усқәа данырхашәало, дназыдтәало лԥага ԥсыршьаган ишыҟоу лара лзы. Аамҭа сыԥшаауеит уи, ахәыҷқәа ансырцәалак, сусқәа зегьы анаасҵо, уахынла стәаны сԥоит. Абри зегьы ижәбо абра. Ахәыҷқәа рзыҳәан иоуп еиҳарак сышԥо, шыжәбо абар ахылԥа хәыҷқәа. Уажәы ҿыц ҳәа исымоу абри интерьерные корзинки, урысшәала уҳәозар, трикотажная пряжа иалхны, ҿыц ҳәа исԥо салагеит абыржәы. 2016 шықәсазтәи арт-маркет уаанӡатәиқәа изларылукаауа акәны иҟоуп иалахәу рхыԥхьаӡара. Уажәтәи афестиваль еиднакылеит Аԥсны араионқәа зегьы рхаҭарнакцәа, иара убасгьы рнапкымҭақәа Аԥсны иӡырыргарц азы арахь иааит Уаԥстәылеи, Ҭырқәтәылеи, Урыстәылеи рхаҭарнакцәа. Ас еиԥш агәцаракра афестиваль амҽхақәа еиҳагьы арҭбаара иацхраауеит ҳәа гәра ганы иҟоуп уи аиҿкааҩцәа. Акультуратә ҭыԥ «Склад» аҿы иалшеит аӡәгьы даанмыжькәа зегьы аҭыԥ рзалхра. Напала иҟаҳамҵаӡеит, аха абри дизайн ижәбо абарҭ агәҭыхақәа ҳара ҳаицны, ҳҩызцәа ҳара ҳаицны иҟаҳҵеит. Ҩыза бзиа дҳамоуп, лара акомпиутер иадҳәало дизайн бзианы иҟалҵоит. Ҳаазхәыцын, иаҳҭаххеит егьырҭ атәылақәа рҟынтә иаауа, ара Аԥсныгьы иқәынхо ауаажәлар абри сувенир рымазар, Аԥснынтә инцо иргәалашәарц азыҳәан, аха уи азгьы иаҳҭахын акыр модернны иҟаҵаны, ауаа ибзианы ирдыруа, егьырҭ атәылақәа рҟынгьы рхы иадырхәоит абас амакәанқәа, ҳара иаҳҳәоит амакәанқәа, абар арагьы иануп амакәан атәы. Нас ҳара Ҭырқәтәыла иааҳхәеит абарҭ, дизайнгьы уа иаҳзыҟарҵеит, агәҭыхагьы уа иаҳзыҟарҵеит. Русҭам, угәаанагарала абас еиԥш арт-маркетқәа, афестивальқәа, ҽакала ҳҳәозар, реиҿкаара иабанӡацхраауеи ауаа русумҭа аӡыргара азыҳәан? Акыр иацхраауеит, сгәы иаанагоит, избан акәзар, абри егьи ашықәс азыҳәан ҳаргьы ҳалахәын, иаҳбеит, ауаа ус ирацәаӡамызт, аха сынтәа ианаҳбо, ижәбоит, ауаа рацәаны иаауеит, ахәыҷқәагьы алалеит шьҭа, уи ибзиоуп, избан акәзар, дара рхала, рнапала иҟарҵо сувенирқәа рҭиоит, уи акыр ибзиоуп, сгәы иаанагоит, иагьысгәаԥхоит абас Ксениа ибзианы дышазнеиуа, аорганизациа аганахьалагьы, аҭыԥгьы цәгьала иԥшӡоуп, акыр иаҳгәаԥхоит, избан акәзар, издыруеит, ауаа шықәсык абри аус адыруалоит, ирҭиуа ҟарҵоит, иқәдыргылогьы ҟарҵоит. Ари аԥара амацара акәӡам, ари иҟарҵо ауаа идырбоит азыҳәан, дара ирдыруа ридеиақәа, рыгәҭакқәа зегьы аадырԥшуеит ҳәа сгәы иаанагоит, ари акыр ибзиоуп. Араҟа иуԥылоит хәы змоу, амаҭәахәқәа ирылху ахәдахаҵақәеи анапхаҵақәеи амацәазқәа уҳәа аҭыԥҳацәа зызҿлымҳау арԥысцәа ракәзар, ҳамҭас иаархәо аҽырԥшӡагақәагьы. Урҭ ӡырыргеит Ҭырқәтәылантәи иааз ҳџьынџьуаа. Ажәакала, араҟа узыхцәажәаша даара ирацәоуп, ишырацәоу еиԥш, угәы иақәшәоз, аахәара уҭаххогьы. Дхәыҷума, ддуума, дарбанзаалакгьы агәалаҟазаара шьҭнахуеит араҟа ишьақәгылоу аныҳәатә лахҿыхра. Ицәыргақәҵоу рыбжьара иҟоуп ашәырқалмышьқәагьы. Татиана Арџьениаԥҳа ари аусхк уажә ааигәоуп лҽаназылкыз, аха лнапкымҭа иадҵаало рацәаҩуп. Ахҿарах захьӡу, ԥхьаҟа еиҭаҵуо, еизҳауа, нас ҳаргьы абри ҳнапы маҷ ҳазҿу, сгәы иаанагоит, аҭыԥк аҿы ҳагылаӡом, ԥхьаҟа ҳаиҿиоит, иҵегьы нас ҳардыруа ҳҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥхын аамҭа азыҳәан ауҭраҭыхи ашәыри анырацәоума еиҳаракгьы арҭ аҩнтәи ахаамыхаақәа анабыркуа? Аԥхынгьы, исҳәаз еиԥш, аӡынгьы ус баша ҳатәаӡам, избанзар ҳара ҳшәырқалмышьқәа излахуа ауҭраҭых иҳамоуп, аҟаб хәыҷқәа ҳәа захьӡу, кабачки, насгьы ацитрусқәа ирылаҳхуеит, акиви, исҳәаз еиԥш, аԥхынгьы аус ҳуеит, аӡынгьы баша ҳтәаӡам, ихаҳәуеит. Азҿлымҳара амоума ауааԥсыра рыбжьара ари аалыҵ? Азҿлымҳара амоуп, абри зегьы ихҳартижьҭеи, ҳаҿижьҭеи хымз рыҩнуҵҟа, урысшәала иҳәозар, ажиотаж амоуп, иргәаԥхоит, иаархәоит, насгьы уажәы аинтернет аҿы, аинстаграм, афеисбук аҿы иҳазҿлымҳауеит, азаказқәа иҳамоуп ирацәаны, нас идәықәҳҵоит, исҳәаз еиԥш, Аԥсны ахи аҵыхәеи инаҳашьҭуеит изҭаху рышҟа. Ҳәарада, араҟа ицәыргақәҵоу аусумҭақәа рыхәҭак ашықәс ҿыц азтәи атематика рныԥшуеит. Афестиваль аусура хнаркәшеит, аха иааиуа 2017 шықәса рзы иара еиҭамҩаԥгахоит. Агәрагарагьы ыҟоуп, усҟан уи зҽалазырхәуа иҵегь ишырацәаҩхо азы. Елана Лашәриа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абри ала ҳдырраҭара хыркәшоуп, аныҳәа ааира мышқәак роуп иагу. Сара ишәзеиӷьасшьоит агәабзиареи аманшәалареи. Ишәаҩшәмыжьын ашықәс ҿыц азтәи амчыбжь ахҭысқәа. Ишәзыԥшу рацәоуп. Абзиараз.